Кегий нах лаьтта, отдел чуьра арабаьхна хӀорш корта бахош долу малханаш а муьйлуш, уьш духкуш гучубевлла схьалаьцна хьабахкийна бу. Схьакхойкху дайшка а, наношка а, варазашка а. Схьа чу бахкийта уьш? Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Да веза хьо дуьнен дела. Тахана хьо велла, хьан тезарца схьаоьцуш лаьтташ валлара со. Хинчул юьхькӀай хир вара-кх со. Со чолла гӀолла дела, соьга цӀенош далур дац-кх аьлла, суна цӀенош а дайтина, шуьга доьшуш накъостал а дайтина вай куьйгалхочо. Со цунна дуьхьал муха хӀотта веза те? Ас цуьнга хӀун ала деза теша? Со ховш вац-кх. ХӀара хӀума ас муха ловр ду те? Я АллахӀ Дела! Ала дош дац-кх сан. Юьзна хӀума куьг кӀелара йолу бохург яра хилла-кх хӀара. Тхан дас дийцара, цхьа ши лулахо хиллера бахара вехаш Ӏаш. Цхьана лулахочун доьзал ийман а долуш, дений-нанний муьтӀахь а болуш хиллера. Вукху лулахочун доьзал харцахь мала-дика лелош, дас-нанас аьллачунна тӀе а боцуш, эрха лелаш хиллера. Хеттина хиллера цо шен лулахочуьнга: «Делахь а хьан доьзал ма чӀогӀа ийман долуш, муьтӀахь бу-кх хьуна. А шен доьзал ма чӀогӀа дуьхьал бу-кх шена, ма эрха бу-кх шен», — олуш. Ницкъ беш болх ма ца байтинера ша, къа а ма ца хьегайтинера ша аьлла, хеттина хиллера цо. Кхана Ӏуьйранна вола хьо ша волчу аьлла хиллера цо цуьнга, ша дийциг ду хьуна аьлла. Ӏуьйранна лулахо волчу а вахана, керта ваьлча, вало, тӀехьавер ву вай шен аьлла, керта ваьлла хиллера шен. Вахана, цхьана кӀаре неӀ хьайиллина, цу чуьра москалш арахецна хиллера цо. Арахецначу москалш горранца гонахь уьдура бохура цу шинна. Царна хӀоъ а тесна, шолгӀачу кӀаре неӀ йиллина, цу чуьра арахецна йолу москалш шайшиъ лаьттачохь Ӏадвитина хӀара шиъ, чӀов-чӀов бохуш, шайна тӀехь мохь бетташехь, цу шинне терго ца еш, юьйлаелла дӀаяхана хиллера уьш. Гуш дуй хьуна, аьллера цу лулахочо цуьнга. Дуьххьара вайша мо арахецна йолу москалш меца яра хьуна. ХӀинца вай арахецна москалш юьзна ю хьуна. Бузийна вай вай доьзал, вай ваьш ду беркий. Нийса лийш хиллера ас цуьнга. Араваьлла паргӀат Ӏоха, жомурш саг воьдуш вогӀуш де дика дича, ой, хьаза вистхилаш хьалагӀоттуш вара со. Лулахочуьнца арахь Ӏоха гӀант дара сан лаьтташ. А гӀант дӀадаьккхи аса. Нахана бӀаьрхьа жоьхь ца йитина-кх аса. Айхьа сан эсна дог эцийла-кх Дала. Сибрех, цу халчу муьрехь, мацаллин, гӀоьллаллин да-амал доцучу хенахь, хьанна моттара хӀара паргӀато гур ю? Цу шинна тӀамо хьовзийча, и дӀа а баьлла кху кепара дахар толур ду. Хьанна моттара? ХӀун ца тоьар? ТӀедугӀу дацара, даа дацара, хахка машен яцара? АллахӀ Дела, кху кепара доьзалхочун юьхь-Ӏаш хӀоттор. ХӀара де ца гуш велла велара со. Де дика дойла шу. Дала еза диканца ду кхехила. Шух долу эхь-бехк Дала лоьрийла. Оцу кӀентан да а, ваша а воцу дера йиънера со. Хьажа жима къонах, и кӀант кхузахь ву аьлла, хьан ялийна со? И кхузигахь хила йиш йолуш вац. И сесешкахь ву и, деша вахана ву и. Шен чохь ламаз а, мархий а долуш ву и кӀант. Однофамилец хир ву хьуна иза. Фамилия яккха а дайца. Сайдаев. Сайдаев Ӏелон. Сайдаев? Гой хьуна, ва ма вац и царна юкъахь. Сайдаев? Ва Дела, орцах валахь суна. Да, ваша воцу дера, ямиънера со. Амма бакъду, церан баларх тахана юхакхе йоккху со. Ва Ӏела, ас ма хала лелийнера хьо. Вай тӀамо даржийначу хенахь, да дӀаваьлла аьлла, хьан воккхаволу ваша цунна тӀаьхьа а вахана, цуьнан дакъа хьан да воьду ша аьлла, иза а дӀа а ваьлла. Хьоьца цхьанний-цхьа подвалаш чухула со дӀай-схьайуьйтуш, хьо шелваларна кхоьруш, сайн тӀера хьайоккху бедар хьуна тӀехьарчайой, хьо мацваларна кхоьруш. Ас ма хала лелийнера хьо. Кхана Ӏуьйранна хьо воккха хилча, суна агӀо хир бу-кх, дог йовха Ӏаш ма яра со. Хьо-м суна хьовха, хьо-м махкана мостагӀа хилла. Тахана тховса дуьйна цхьа а доьзалхо воцуш ю-кх со. Нана! Сан нана! Хьайна луург ала а даа бакъо ю-кх хьан. Со хьайн кӀант вац ма ала. Хьо йоцуш хӀара дуьне ца оьшу-кх суна. Нана, оха дуккха а ойланаш йина хьуна. Уьш ян тхуна хан а хилла хьуна. Тхуна хаза хьехамаш а бина, дуккха а хӀуманна тӀехь кхиийна. Тхо дохко а дойла, тоба а дина. Делан шен дуьхьа и некъ кхин лелор боцуш. Кху нехан тоьшаллица ас чӀагӀо йо-кх хьуна, хьалха Делан дуьхьа, шолгӀа хьан дуьхьа. Дуьнен чохь йоккхучу ханна кхин корта бахош, кхетам бохош долу кхин цкъа а ца лело. ХӀинца цкъа къинтӀера ялахь суна, нана. Нана, хьо къинтӀера ца яьлча, эхарт хир дац боху-кх. Дуьненахь ваьлла а ца Ӏаш, къематденна а дакъаза волу-кх со. Гечдехьа. Хьайн бӀаьргех мел боьзчу хи тӀадамна, хьайн дохийначу дагна, ахь суна гуьттинчу сийна. Нана! Сан нана! Ас доьху хьоьга гечдар. Бехк хета суна, кху нахах хьо хьаьста. Гечдийр ду дера. Нана ма ю со. Ненан дог къинтӀера ма долу шен доьзалхочун. Вежарий, йижарий, вай ваьш ду шуна, вай доьзална ледарлонаш бехке. Школа а, Ӏедал а ша верг бехке во вай, вай ваьш доцург. Вай арадовлуш, чудовлуш, вай кхин Ӏуналла деш ца хилахь. Эзар балех бевлла хуьлу-кх хӀорш а, вай а, массо а. Дела реза хуьйла кхаьрца шайн хенахь кхетам кхиорехь белхаш мел бинчарна а. Вайца дина Ӏуналла дер ду кхеран вай куьйгалхочу а, АллахӀ Дела реза цунна а хуьйла-кх.